Nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, cov kwv cov tij sawv daws du lug na yom. Zoo siab hmo no peb los hais dab neeg los yog neej neeg hais txog ntawm ib tug muam lub neej uas nws muab hais tuaj kawm kuv pab muab hais rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem no na. Muab tham ua kev tu siab los kuj yog, ua kev lom zem los kuj yog ib yam. Nws tias lub neej tsis zoo vim yuav tau txiv quav yeeb, tiam sis nws ntshe yuav ua ob peb ntus los ntev loo li thiab zaj dab neeg ntawm no na. Piav thaum nws me me los mus rau thaum loj thaum nws twb muaj neej tag lawm, mas kuv xav tias ntshe yuav tau piav ua peb ntus ces mus no piav ntu thaum nws tseem hais thaum ua lub neej txawm txawm nyem nyob nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob xwb no na. Tus muam no kuj hais tias kuv lub neej ces kuv muab piav rau nej sawv daws mloog ces thov nej ho txhob sau ntawv ntau ntau mus cem rau tus piav thiab vim tias lawv yog tus piav ces lawv yeej yuav piav tsis tag li qhov yus lub neej muaj ntawd thiab ces yog thaum lawv piav tau zoo li cas lawm los thov nej zam txim rau tus piav thiab no. Kuv yog tus piav tab sis mas nej yuav tsum zam txim rau kuv thiab vim tias kuv yuav piav tsis raws npaum nws piav thiab yom. Tej qho tsis muaj ces kuv kuj tsis piav, ho tej qho tsis muaj los kuv ho pab ntxiv rau lawm thiab no ces thov nej zam txim rau qhov no thiab na. Tus muam ntawd nws tau piav nws lub neej rau kuv kawm kuv muab piav rau peb sawv daws tau mloog no, kuj yog ib lub neej uas tu siab kawg nkaus li thiab na. Ces peb sawv daws mloog mus seb zoo li cas yom. Qhov nws tsis muaj tseeb los ho muab pov tseg, qhov muaj tseeb los peb muab kev kawm mus na. Thaum kuv piav tas lawm qhov twg tsis yog no los nej ho sau ntawv comment rau hauv qab es kuv mam ho rov muab los kho rau tshiab rau peb sawv daws tau mloog ua yav tom ntej, ua kev kawm kev paub hais txog ntawm cov me nyuam ntsuag lub neej li cas thiab na. Tus muam no nws kuj hais tias thaum kuv yug los ces yeej yog tias niam txiv ces tsis paub hais tias xyov yog ua li cas, yeej tsis paub hais tias xyov niam txiv tuag tag thaum twg lawm. Thaum kuv muaj hnub nyoog 5 lub xyoos, ho kuv muaj ib tug kwv los yog ib tug nus yau kuv ntawd muaj hnub nyoog 3 lub xyoos, ces wb niam txiv, kuv niam kuv txiv nkawd yeej tuag tag lawm, ces khiav tsov rog ntawd ntshe tuag tag lawm, raug tua tuag ntawd lawv yeej tsis qhia qhov no rau wb li. Ces tshuav niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd, ces wb thiaj tau los nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob no na. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd coj wb los nrog nkawd nyob, nkawd los kuj muaj me tub me nyuam coob coob thiab nkawd kuj muaj txaus nkawd lawm, nkawd yeej tias nkawd tsis kam aus wb. Tiam sis kawg kwv tij ces yeej yog nkawd lawm xwb, vim tias kuv txiv los kuj tsis muaj kwv tsis muaj tij, muaj kuv txiv thiab kuv txiv tus kwv nkawd ob kwv tij xwb. Ces thaum kuv txiv thiab kuv niam nkawd tuag tag lawm lauj, ces kuv txiv ntxawm nkawd thiaj li ua ib siab lam coj wb los nrog nkawd nyob, tab sis mas ntawm txiv ntxawm kuj tsis luaj twg, tab sis niam ntxawm yeej tsis hlub wb kiag li. Kuv thiab kuv tus nus yau wb ces niaj hnub mus pw zov qaib thiab mus nyob rawv ntawm daim liaj daim teb xwb, thaum lub niaj dhau lub xyoo xwb. Txiv ntxawm kuj cem cem hais tias ob tug me nyuam yau yau kuj tsis tau luag thiab, kawm cia los nyob pem tsev no. Tiam sis kuv txiv ntxawm nkawd ho yog los caum niam tais yawm txiv thiab caum niam tais dab laug ntawd hwj ces kuv txiv ntxawm yeej tsis zoo yuav hais lus li cas li. Niam ntxawm hais li cas ces txiv ntxawm yuav li ntawd xwb. Thaum ntawd kuv thiab kuv tus nus wb mus nyob nram teb nrad ces wb los nrog txiv ntxawm nkawd nyob tau ib lub hlis ces niam ntxawm yeej hais kom txiv ntxawm cia li muab wb coj mus nyob nram teb zov qaib zov npua. Kuv tus nus tseem yau yau heev lauj, qhov muaj 3 lub xyoo xwb ho kuv tseem qhuav 5 lub xyoo, yeej yog hais tias wb tseem me heev. Kuv txiv ntxawm niaj hnub xa mov tuaj rau kuv thiab kuv tus nus wb noj nram teb zov qaib. Thaum ntawd wb tseem tsis tau txawj ua teb thiab ces yog mus zov qaib. Tej hmo txiv ntxawm kuj tuaj ua wb luag pw nram teb. Pom txiv ntxawm tuaj ces yeej yog quaj quaj tas zog, nco nco txog yus niam yus txiv, yog tias muaj niam muaj txiv ntshe twb tsis tau tuaj zov qaib zov npua. Muab piav los mas yeej yog ib lub neej tu siab tshaj plaws li lawm na. Cuag li lawv ua movie xwb. Kuv thiab kuv tus nus wb ib lub hlis no wb kuj tu los pem tsev ib lwm ob lwm thiab. Tiam sis yus yog me nyuam ntsuag ces hnav khaub hlab nyo xwb los yeej yog tias ib daim tshiab los tsis tau nrog luag hnav, ib daim zoo los tsis tau nrog luag pom, ib pluas qab los tsis tau nrog luag noj. Hauv tej ces tej zaum wb kuj laib los pem tsev thiab los nrog lawv noj mov tag nrho ces wb yuav rov qab los mus nram teb los pw zov qaib zov npua. Kuv thiab kuv tus nus wb mus pw zov qaib zov npua ntawd tau ob lub xyoos. Thaum ntawd kuv twb muaj hnub nyoog 7 xyoo lawm, ho kuv tus nus muaj hnub nyoog yog 5 xyoos los wb yeej tseem tau pw zov qaib ntawd. Nyob rau lub sij hawm thiab lub caij ntawd peb me nyuam yaus 5 xyoos thiab 7 xyoo no yeej tsis loj li, khwv khwv tas zog ces mob mob laug yeej tsis loj. Ob tug me me mob mob li hnav khaub hlab nyob xwb. Tej niam tais pog laus tej yus sib ntsib tom tej kev ces lawv niam quaj quaj rau yus, yus los niam quaj quaj tas zog. Quaj quaj tau xwb los yeej ua tsis tau li cas li, vim tias yus niam yus txiv tuag tag lawm ntxov. Ces los nrog luag nyob ces tsuas yog tau pluas mov noj ces yeej zoo tshaj plaws li lawm yom. Twb xav tias thaum lub neej ua me nyuam ntsuag twb thiaj yuav tu siab no, thaum kuv los ua kuv lub neej kiag lawm los yeej tseem tu siab qees, mas yeej tsis pom qab piv hais tias xyov lub neej no yuav mus xaus li cas li no yom. Ces kuv thiab kuv tus nus yau wb thaum kuv twb muaj hnub nyoog 7 xyoo lawm ces zaum no ces kuj loj lawm thiab ces yuav laib mus nrog txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd ua teb. Peb niam ntxawm mas yog ib tug neeg tub tub nkeeg tas zog, nws tseem los caum neej tsa li no thiab ces nws haj yam muaj xiv. Ces tsuj nthi peb txiv ntxawm tso ntawm taw xwb ntag. Txiv ntxawm yeej ua tsis tau li cas ces daim liaj daim teb no ces txiv ntxawm coj cov me nyuam thiab los rau kuv thiab txiv ntxawm peb mus ua ntau xwb. Niam ntxawm ces qee lub sij hawm niam ntxawm thiaj nrog peb mus xwb. Thaum twg los hais tias mob plab, thaum twg los mob taub hau, kub kub ib ce yuav ua npaws li yeej mus tsis tau tom teb. Ces nyob tsev pub qaib pub npua ntau xwb, ho kuv thiab kuv tus nus wb ces yeej tseem mus pw zov qaib nram teb li qub li. Xyoo ntawd kuv twb muaj hnub nyoog yog 8 xyoo lawm. Ces txiv ntxawm nkawd ho tuaj, xyoo ntawd nkawd ho tuaj luaj daim teb ze rau nram qhov wb zov zov qaib zov npua nrad. Xyoo no mas ua rau kuv mas haj yam txom nyem siab tshaj plaws li. Lawv tuaj teb ze rau nrad lawm, mas lawv mus tsev mas lawv yuav hais tuag nthi kom yus ua daim teb ntawd kom tiav, lawv tuaj txog es yog tias yus ua tiav lawm no ces lawv thiaj tsis cem yus. Yog yus ua tsis tau tiav ces lawv tseem cem yus tshaj qhov qub, yuav ntaus yus thiab. Tes niag ntsuag plab loj, dab tsi nyob nram teb los twb ua tsis tau teb li es yuav ua li cas. Lawv nrog niam ntxawm nyob xwb, yog tsis rau siab ua teb li ces kawm khiav mus txhob nrog nkawd nyob lawm. Muab xav los mas tu siab tshaj plaws li. Thaum ntawd yus tus nus muaj 6 lub xyoo, yus muaj 8 lub xyoo xwb yeej ua tsis tau li cas li. Yus tus me nyuam ces yuav tau nrog yus mus ua daim teb ntawd, ho yus los lub nraub qaum los yuav tau tiv tshav, lub xub ntiag los yuav tau tiv av. Yus yeej tsis paub hais tias yuav ua teb li cas li, yeej tsis paub tias yuav tuav rab hlau li cas, nthua nplej nthua li cas thiab. Ua tau txom nyem siab tshaj plaws li os lawv, yus lub neej mas yog tsis paub tias xaus li cas li no yom. Kuj peem peem ua cim qoob ntawd tag lawm thiab. Hais txog ntawm peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd no ces txiv ntxawm kuj hlub hlub wb thiab cuag li yam wb txiv. Kuj tsis xav kom poob ntsej poob muag rau tej kwv tej tij hais tias twb yog yus tus tij laug ob tug me nyuam ces yus tsis hlub no yom. Tiam sis los ntawm peb niam ntxawm mas nyob nyob tag zog thiab, ces cem tau mas yeej tsis hlub wb li. Tiam sis xav hais tias yus yog me nyuam ntsuag lawm no ces kav liam li ntawd xwb, yus ua tsis tau li cas. Nyob thawm niaj thawm xyoo nram daim teb lawm kav chawj, tsuas yog tias lawv tseem hlub hlub pub pluas mov rau yus noj. Kuv thiab kuv tus nus wb nyob nyob nrad ua tag daim teb ntawd tag lub xyoo ntawd, ces peb kuj tsiv lub xa nas haib los yog tias ua chaw yug qaib yug npua nrad los lawm. Peb kuj ho tsis yug qaib yug npua nrad lawm ces peb ho tseem tsib mus nyob deb zog qhov qub ntawd lawm thiab. Mas haj yam tsis tau luag lawm lauj, thaum ntawd na, haj yam coj yus mus nyob qhov deb tshaj qhov tsis muaj neeg lawm thiab. Tej ntawd mas kuj tseem muaj neeg tuaj teb ze ntawd ces sawv daws ua teb ces tsis muaj teb ua lawm, teb tuag tsuag tag lawm ces thiaj yuav tau mus ua teb deb tshaj qhov qub. Thaum mus ua teb deb tshaj qhov qub lawm ces yus haj yam yog mus pw ntev tom teb mas tsis laib los tsev li ntag. Mus pw lub niaj thawm lub xyoo tom teb xwb, txog kiag paj tsiab peb caug ces los kiag ib ob hmo thaum lawv hu plig ntawd ces dhau plaws qhov ntawd ces niam ntxawm twb rov qab muab wb ntiab kiag mus tom teb. Muab xav los mas yeej tu tu siab, niam ntxawm lawv tej me nyuam cas yog lub paj tsiab peb caug ntawd lawv nrog lawv mus ua si tshav pob. Tiam sis kuv thiab kuv tus me nus wb ces tsuas yog hais tias los nrog lawv hu plig tsuag tag nrho, ces lawv twb muab yus ntiab rov qab mus zov qaib zov npua tom teb. Lawv tias tseem muaj tub sab nyiag. Txiv ntxawm hais tias twb mus nyob tom teb ntev ntev lawm es kawm los nyob tom tsev no hmo puav no los niam ntxawm cem ntag. Koj niag laus ntawm ko koj tsis paub dab tsi na. Kuv tej qaib tej npua tod tseem ceeb tshaj koj niag ntsuag plab hlob ntawm ko na, koj pheej tseem cia los nyob tom no kawm tub sab nyiag wb tej qaib tej npua tod thiab los? Yog thaum nyiag tas lawm ces kuv muab ob niag ntsuag plab hlob ntawm ko thiab koj nej ntiab kiag tawm kuv lub tsev no mus na hos. Yus kuj tsis xav tias yuav los nyob ntev, ib tsam niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd sib sib ceg ces tsuas los nyob kiag ib ob hmos ntawd xwb. Thaum no yus kuj tseem tsis tau tiav hluas nkauj thiab ces yus kuj tsis ntshai yog qhov kev ua si li cas thiab, tseem yog me nyuam yaus thiab xwb ces tsuas xav li ntawd xwb. Hais qhov kom niam ntxawm nkawd ntau ntau yus no mas kuj tsis ntau thiab vim tias niam ntxawm no ces tsab tsab mob ces nyob pem tsev ntau xwb ces nws kuj tsis tau tuaj nram teb thiab tsis tuaj saib ntawd ces nws kuj tsis tshua ntaus thiab. Yog thaum twg nws tuaj yus ua qeeb yus muaj mob tej no ces nws thiaj ntaus yus thaum ntawd xwb. Yeej yog tias txaus tu siab kawg thiab tab sis mas niam ntxawm no ces cem tau tas zog. Luag tej laus hais ncauj paum suab khawv xwb tes taw tuag zawv ces yog niam ntxawm ntawd ntag. Ces kuv tus nus wb los kiag ib ob hmos wb kuj rov qab mus pw tom teb zov qaib zov npua lawm. Ces no peb caug tag txiv ntxawm kuj mam ho tuaj nrog wb nyob tod hmo puav ces txiv ntxawm rov qab los tsev xwb. Ua thiab ua ces peb yeej ua peb cov teb ntawd tau ntev heev lawm, twb tau lawm los plaub lub xyoo tom qab no los peb yeej tseem ua li. Thaum ntawd kuv twb muaj hnub nyoog 13 xyoos lawm, ho kuv tus nus los twb muaj hnub nyoog 11 xyoos lawm. Kuj yog tias loj lawm thiab ntag, wb kuj loj lawm thiab ces thaum no niam ntxawm los kuj laus, txiv ntxawm thiab niam ntxawm lawv los kuj laus me ntsis lawm thiab ces niam ntxawm saib zoo nkaus yus loj lawm, niam ntxawm kuj txaj muag lawm thiab ces niam ntxawm kuj tuaj nrog niam txiv ntxawm tuaj nrog wb ua teb. Tam sim hnub twg niam ntxawm tuaj ces niam ntxawm ces yws li yws thiab cem li cem xwb tias niag ntsuag plab hlob tsis cas nyob rawv tom teb ua tsis tau teb li. Tsheej lub hli no los teb yeej tsis qhib qho li, koj noj mov mus ua dab tsi? Thaum niam ntxawm cem yus no ces yus yeej ua tsis tau cas, nyob tib ywm mloog xwb. Ua rau yus tu siab heev li lawm, yeej tsis pom qab yuav piav li cas li. Yeej kawg hais tias khaws cia hauv lub siab es quaj quaj cia xwb. Thaum kuv twb muaj 13 xyoo ntawd lawm, kuv kuj yog tiav nyuam hluas nkauj ncua ncua lawm thiab, tab sis mas yus kuj yog ib tug neeg hais tias cuag yus qhuas qhuas yus hais tias yus kuj zoo nkauj thiab no na. Yus los kuj yog ib tug nyuam hluas nkauj zoo nkauj thiab, tab sis mas hais yog hais tias ntawm yus yog ib tug ntxhais ntsuag hnav khaub hlab nyob hnav tsis tau ce yuav phim ua yus cev zam li xwb. Thaum ntawd yus kuj tiav nyuam hluas nkauj lawm thiab, xav xav ua si txog lub tsiab peb caug twg lawm ces los txog tsev ces yeej xav xav nyob peb hmo. Tiam sis niam ntxawm mas cem cem tas zog tsis pub nyob li, quaj quaj thov thov los niam ntxawm cem ntaus ntaus tas zog kom kav tsij li khiav mus es mus zov qaib zov npua tom teb xwb. Tej paj tsiab peb caug no tsis tau ua si lawv tsis tuag, tsis cuag li, yuav tsis tau ua ces yuav tuag los cas. Tiam sis los hais txog ntawm niam ntxawm cov mas niam ntxawm yeej tias me nab, los niam kho khaub ncaws rau hnav, yuav mus nram tshav pob no mas hais mos mos cuag li ntawd, hais rau yus mas ntsej muag dab ntsej muag tuag, ntsej muag ntsuag plab hlob li cas yeej tsis paub piav tas li. Vim tias niam ntxawm muab cem txhua dhau li, ces kawm cia mus pw tom teb zov qaib zov npua xwb, tsis yog tias yuav los nyob tsheej hli tom tsev no es tsis mus saib qaib npua tom teb li. Thaum piav li no rau yus, yus kuj tsis pom qab li cas, yus kuj quaj quaj cia ces cia li mus tom teb xwb. Kuj yog ib qho ua rau yus tu siab tshaj plaws thiab lawm na. Lub xyoo uas kuv ntsib kuv thawj tug txiv uas wb sib qawm neej ua neeg tsis kawg ntawd yom, ces los rau lub xyoo kuv muaj 15 xyoos, peb tuaj ua peb cov teb ntawd tau rau xyoo, los ua chaw yug qaib yug npua ntawd tau rau lub xyoo lawm. Ces xyoo thib rau ntawd ces kuv twb muaj 14 xyoo lawm ntag. Ces los rau lub xyoo ntawd yus kuj ntshai ntshai ua si ces kuv thiaj thov niam ntxawm, kuv yeej thov tau ob peb lub xyoo lawm ces niam ntxawm tsis kam li. Los rau lub xyoo no ces txiv ntxawm saib kuv los yog yeej yog thov heev dhau lawm. Ces txiv ntxawm thiaj hais rau niam ntxawm tias koj txhob phem phem na, phem phem thiab mas, cia me ntxawm nkawd los noj paj tshiab peb caug los nrog lawv pov pob thiab los as. Txhua xyoo txhua xyoo koj yeej yuav yuam kom nkawd mus zov qaib zov npua nram teb xwb es yeej tsis muaj zaug yuav tau los nrog lawv pov pob li los. Ib cev zam tshiab los tsis tau nrog luag hnav li na, mus ua ib si los yeej tsis tau nrog luag mus li. Es cas koj cov koj ho tso mus no, es cas kuv cov no ces koj yuav tsis tso mus no? Ces txiv ntxawm kuj muab niam ntxawm yws yws thiab cem cem. Ces xyoo no niam ntxawm kuj tso kuv los noj peb caug ntawd ces kuj laib mus ua si li peb plaub hnub ntawd. Ces xyoo no yog xyoo kuv ntsib kuv thawj tug txiv uas kuv yuav no na yom. Ces hnub xiab ib kuv kuj tsis tau mus thiab vim tias yus tsis tau npaj tau hais tias yuav mus ua si ntawd thiab. Ces hnub thib ob niam ntxawm ob tug ntxhais kuj yaum yaum kuv tias kom peb sawv daws mus ua ke mus thiaj li muaj khub. Ces hnub thib ob kuv kuj nrog nkawd mus thiab tab sis mas lawv yus twb tsis muaj cev yam yuav zoo nrog luag hnav mus li, hnav khaub hlab nyo xwb. Hnav tej ces khaub ncaws paj ntaub qub qub yeej tsis zoo nkauj li lawm, tsuas yog tias yog me nyuam ntsuag tsis muaj ces lam hnav mus xwb. Hnav tau ces yeej tsis phim, ntsia ces zoo nkaus tus poj ruam xwb. Thaum peb mus txog nram tshav pob ces me hluas nkauj hluas nraug mas niam pov pob coob coob nplawg pes ntia xwb. Tus hais kwv txhiaj los hais, tus hu nkauj los hu, tus yuav tshuab qeej li cas los muaj tag li. Ces kuv thiab niam ntxawm ob tug ntxhais peb tseem mus pov pob. Peb pov pob mas tsis tau muaj Hmoob los nrog peb pov ces peb pov peb xwb. Peb pov pob pob ib pliag ces kuv thawj thawj tug txiv ntawd nws tseem los, nws thiab nws ob peb tug muj lawv sawv daws los. Thaum ntawd mas kuv tus txiv mas txawj hais lus mas txawj xav tshaj plaws. Kuv xav tias ntshe sim me neej no ntshe kuv tus txiv ntawd thiaj thawj tug nyob hauv ntiaj teb no yuav txawj hais lus tshaj plaws, es yuav tsis txawj siab phem rau yus li. Kuj xav tsis txog tias nws siab phem tag npaum rau yus no yom. Ces los ces nws ob tug muj kuj nrog niam ntxawm ob tug ntxhais ntawd pov pob, ces nws tseem los nrog kuv tham. Nam ntiag los kiag ntawm kuv ces tseem los nrog kuv tham, ces thaum no ces kuv thiab nws nkawd, kuv thiab nws ho tsis pov pob ho kuv niam ntxawm ob tug ntxhais ntawd ho nrog nws ob tug phooj ywg ntawd pov pob lawm. Ces nws nrog kuv tham ces nws tias, tus muam, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi, nyob qhov twg tuaj? Es nej lub tsev nyob qhov twg os, puas kam qhia kuv? No nws tseem kuj noog tau tug txaj muag tsawv ntawd kuv. Thaum ntawd mas ua rau yus txaj muag thiab thawj zaug uas tau nrog cov tub hluas tham. Yus ib sim neej tsis tau muaj ib tug hluas nraug yuav tuaj noog yus li ntawd li. Kuv thiaj teb rau nws tias, tus nus, kuv lub npe hu Ntxawm no, kuv lub tsev nyob pem ib nrab zog pem. Es koj neb lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj? Kuv tau hais li ntawd rau nws. Ces thaum no nws kuj tau teb kuv rov qab hais tias, kuv lub npe hu Pov no. Kuv lub npe hu Pov no, peb nyob lub zos sab tod tuaj. Es cas nej zoo nkauj luaj no na tus muam? No kuv thiaj tau teb rau nws rov qab hais tias, ntuj tus nus, peb yog ntxhais ntsuag xwb txom txom nyem li, nej txhob hais li ko, twb tsis zoo li, phem phem qhuav xwb. Hais tau tug txaj muag tsawv li no uas yus mas haj yam tsis muaj ntsev li. Nws kuj rov qab hais rov qab tias, txhob hais li ko mas tus muam, li cas los peb thiab nej los yeej yog neeg ib yam meej mom sib luag xwb, tsis yog hais tias nej yog ntxhais ntsuag peb yog ntxhais nom ntxhais tswv li ntawd. Peb los kuj yog tub liaj tub teb ib yam xwb, yeej yog muaj meej mom ib yam xwb os, txhob hais li ko. Nws hais nws cov lus mas zoo yam nws tias yog ib tug neeg txawj xav tshaj plaws uas yus tsis nco qab tag. Ua rau kuv cia li yoob tag, hnub ntawd peb kuj tham tau tsis pes tsawg lo thiab. Pov pob ua dog ua dig tej xwb ces kuj los mus tsev lawm. Thaum kuv los mus tsev nws tau hais rau kuv tias, tus muam, koj puas kam ib chim kuv tuaj nrog koj nyob tham lus ua si na? Nws hais ntawd kuv, kuv kuj tias kuv kam kawg os tus nus. Ntshe nej tsis tuaj xwb, yog nej tuaj yeej kam kawg, peb yog ntxhais ntsuag xwb ntshai tsam nej tsis tuaj. Kuv tau hais li ntawd rau nws ces nws thiaj tias, txhob hais li ko, tuaj xwb, kuv twb nyiam koj lawm. Kuv thiaj rov qab teb rau nws tias, yog tsis nyiam tiag txhob hais, tsam peb mob siab na. Nws kuj rov qab hais rau kuv tias yeej nyiam tiag, yog tsis nyiam tiag tsis hais. Wb kuj tau tham li ntawd xwb ces kuv kuj rov qab los tsev los npaj hmo noj mus kwv dej lawm. Thaum peb noj hmo tag kuv tab tom cheb tsev, ces nws yeej tuaj nyob sab nraud xauj lawm ntag, tab sis mas nws yuav cia kom kuv ua hauj lwm tag nws mam li los nrog kuv nyob hauv tsev no. Kuv cheb tsev tag, los tsuav zaub npua cia tag ces kuv tab tom los tsoov txhuv khaws ntxhib ntawm ntug cub, ces nws cia li kom yos ntawm qhov rooj. Thaum ntawd kuv tsis tau kaw qhov rooj thiab vim tias tseem ua hauj lwm tag tsis tau pw. Nws cia li los khob khob qhov rooj ntawd tias nrog nws nyob, es nws twb tuaj lawm nws los nrog kuv nyob no tias. Kuv thiaj rov qab teb rau nws tias kuv kam kawg os tus nus, tuaj lawm ces los hauv tsev no, es los zaum ntawm ntug cub no tos kuv muab txhuv cia rau wb mam tham pem. Thaum ntawd mas niam ntxawm ob tug ntxhais nkawd mas nkawd yeej mus pw tas lawm, nkawd ho tham Hmoob tau qhov tsev. Ces kuv ho tseem ua hauj lwm ces nws ho los nrog kuv tham ntawm ntug cub. Ces kuv thiab nws wb kuj tham tsis tau pes tsawg lo thiab, ces kuj lig lig lawm ces kuv thiaj hais rau nws tias kom nws mus tsev. Yog nws muaj siab tiag ces lwm hmo nws rov qab tuaj los tsis li tag kis nws rov qab tuaj nram tshav pob es mam rov qab pov pob dua. Ces nws kuj los mus tsev lawm thiab, nws kuj tsis ua nyuaj, nws cia li teb yooj yooj yim rau kuv hais tias li ntawd los li ntawd, tag kis nws mam rov qab tuaj nrhiav kuv nram tshav pob. Kuv yeej xav tsis txog tias nws yuav tuaj dag, yuav tuaj tham kuv dag ntxias ua si. Yeej xav tsis txog ib qho me me hais tias nws xav tau yus lub cev xwb, nws yeej tsis xav tau yus lub siab, tsuas yog lam tuaj dag yus ua plees ua yi xwb. Ces nws kuj rov qab tau los tsev lawm thiab, ces kuv thiaj tau los pw. Tag kis sawv ntxov xwb npaj tshais noj tag nrho, peb rov qab hnav lwg cev zam, rov qab mus nram tshav pob mus pov pob. Kuv twb tsis nco qab faj li lawm, kuv thiab niam ntxawm ob tug ntxhais nkawd, ces hnub no nkawd cov Hmoob ho tuaj coob thiab ho tuaj ua ntej lawm. Ces peb pov pob nrog lawv cov Hmoob ntawd pov mus pov los cas cia li muaj ib niag los kom yos los ntawm kuv xub pwg, cia li los tib npuaj tias, Haib, koj twb tuaj lawm los? Cas nej tuaj ntxov luaj li? No kuv npaj leej twg los kuv mam tig loo saib cas yog kuv niag txiv ntawd. Ces kuv tias, Huaj, cas koj kuv ceeb tas li os, tuaj tsis hu li cia li los npuaj kuv li no. Tiag, kuv ntshai tsam ntsis koj pom kuv, kuv txaj muag xwb, kuv thiaj los li no, thov zam txim mog. Kuv kuj tsis hais li cas rau nws. Ces thaum ntawd kuv thiab nws wb pov pob lauj, ua rau yus cia nyiam lawm. Ib txwm yus yeej tsis tham Hmoob li, ib txwm nyob nram teb xwb ces thawj tug hluas nraug ces tus ntawd ntag, kuj ua rau yus nyiam nws lawm. Ces nws kuj los nrog kuv tham li qub, wb kuj tsis pov pob lawm ces wb kuj rov qab tham. Ces nws nug kuv tias hmo no nws rov qab tuaj nrog kuv nyob no ces kuv tias li ntawd los tau. Ces hnub no peb kuj pov pob tsis luaj twg thiab nws rov qab nrog kuv, ces hnub no nws ho nrog kuv los noj su pem tsev. Thaum los noj su pem tsev no mas yus txaj muag heev lauj, yog yus thawj tug hluas nraug ntawd thiab yus tseem hnav khaub hlab nyo. Los txog pem tsev no ces kuv los rau su rau niam ntxawm ob tug ntxhais thiab kuv tus hluas nraug no peb noj. Peb noj su tag ces nws hais tias puas muaj hauj lwm dab tsi kom qhia nws, nws pab kuv. Nws pab kuv ua hauj lwm ib ntsis yuav tsaus ntuj nws mam los mus tsev. Kuv tias tsis muaj dab tsi lawm, tej zaum yav tsaus ntuj no ces mus txiav taws xwb. Thaum nws saib zoo nkaus tias yuav mus txiav taws no, nws saib zoo nkaus tau sij hawm zoo heev rau nws, ces nws tias yog ntawd ces kom npaj nws nrog kuv mus txiav taws. Ces tav su no ces niam ntxawm ob tug ntxhais ntawd nkawd ho rov qab mus pov pob lawm. Ces kuv thiab kuv niag txiv wb ho mus txiav taws. Ces wb ho ob leeg mus xwb lauj. Thaum wb mus txiav taws ces nws yeej xav phem rau yus lawm tab sis mas yus tsis paub, yus kuj ntshai ntshai thiab tab sis mas yus ho muab nyiam nws dhau lawm ces li cas los kav chawj. Ua siab nrog nws mus txiav taws, nws twb ua yus luag tuaj lawm ces nyaj nws tsis ua cas rau yus. Thaum txog tim hav taws nws kuj tsis tau ua li cas rau yus thiab, nws yeej xav tab sis mas nws yeej tseem ntshai no. Nws kuj nrog kuv txiav txiav taws tau ib kawm taws ces wb mam rov qab los tsev. Nws tias nws nyiam kuv heev lawm es kuv puas nyiam nws. Nws ces yeej yog tias xav txog kuv tas li lawm. Ua rau kuv mas haj yam muaj siab tsis pom qab yuav teb li cas rau nws li lawm. Kuv thiaj tau teb rau nws hais tias kuv los kuv yeej nyiam koj ib yam kawg nkaus. Yog tias nej tsis nyiam peb cov ntxhais ntsuag no, tsis txhob lam tuaj dag nrog dig rau peb, ib tsam peb lam noj yeeb noj tshuaj tuag. Nws thiaj rov qab tau teb rau kuv hais tias tsis txhob hais li ko tus muam, peb nyiam tiag tiag, peb xav tau nej los ua peb tus nyab lawm. Ces tej zaum kuv yuav tuaj tham koj, kuv yuav tuaj yuav koj mus ua kuv niam tus nyab. Tab sis qhov tseeb tiag kuv twb tsis paub hais tias nws yeej muaj nws hluas nkauj zoo zoo nyob tom zos lawm. Nws tuaj tom no ces nws dag rau nws hluas nkauj tias nws tuaj mus saib nws tus phauj thiab tus yawg laus, es tuaj mus nrog nkawd ua hauj lwm ua liaj ua teb hnub puas nws mam rov qab los xwb, thiab tuaj nrog lawv noj peb caug ua si no. Ces nws dag nws hluas nkauj li ntawd ces nws tuaj tom no. Ces nws muaj ib tug phauj ib tug yawg laus nyob hauv peb zos hauv thiab yom. Ces nws tuaj so hauv, tab sis mas nws ho tsis qhia li ntawd, nws ho qhia tias nws mus tom zos nws mam rov qab sawv ntxov tod tuaj xwb. Ntawm lawv lub zos tuaj rau tom peb lub zos no kuj tsis deb thiab, mus ko taw li 2 xuab moos los 2 teev ntawd xwb ces kuj txog lawm thiab. Kuv kuj ntseeg ntseeg nws siab thiab vim tias nws coj zoo zoo hais lus zoo zoo. Wb kuj sib paub tsis tau pes tsawg hnub thiab. Ces hnub thib peb kiag ntawm qhov wb sib paub ntawd nws rov qab tuaj. Ces nyob rau hnub ntawd kuv ho sawv ntxov yog rov qab mus rau tom teb lawm, niam ntxawm cem cem tas zog, niam ntxawm tias twb los tau peb hnub no lawm, kawm kav tsij mus ua kuv tus nus luag tom teb, ib tsam ib ntsis tsov ho tom kuv niag nus tom teb lawm. Es mus zov nkawd cov qaib cov npua tom teb, tsis yog tias yuav los nyob tsheej tog hli tom vaj tom tsev no tsis paub hauj lwm tom teb li. Ces cem kuv tas zog thiab tau muab kuv ntaus. Txuas cov pas peb xov laj qab ntawd tej tug tej tug nyuam xyoob luaj ntiv tes xoo luaj ntiv taw xoo ntawd ntaus kuv, ua pas xyoob mas lov zom zaws xwb. Kuv cia li khiav, hnub ntawd kuv cia li khiav mus tom teb lawm. Kuv mus nrog kuv tus nus wb zov qaib zov npua tom teb dua lawm. Ces hnub ntawd kuv tus hluas nraug kuj tuaj nram tsho pob tuaj nrhiav nrhiav dav cas tsis pom, ho tsis pom kuv tshwm qhov twg li. Ces thaum no nws ho los pem tsev. Nws thiaj los pem tsev ces ho pom kuv niam ntxawm ob tug ntxhais tab tom lawv los nram tsho pob los ces los txog ntawm qhov rooj. Nws thiaj tau los noog nkawd hais tias kuv tuaj mus pov pob los tsis tuaj thiab cas ho tsis pom kuv no ces nkawd, O, koj hais Ntxawm los? Ntxawm mus pw tom teb lawm os. Ntxawm twb qhuav mus pw tom teb tag kis no lawm, Ntxawm tsis nyob lawm. Nws nug tias yog ntawd thaum twg Ntxawm mam los? Nkawd hais tias kuj tsis paub thiab, ntshe mus tod ntshe mus ntev, mus ntev ntshe mam los. Ces nws tseem nug Kev hais tias Kev mus li cas li cas. Ces peb tus phauj, peb tus niam ntxawm ntawd ob tug ntxhais ho qhia qhia kev rau nws. Ces hnub no nws kuj tsis ntab ntws li cas thiab, nws kuj los nrog tej nyuag hluas nkauj nrog dig nram no pov pob ua si ib hnub thiab. Ces hmo ntawd nws los pw nram tsev, ces nws npaj siab qees tias tag kis nws tuaj tom teb, tuaj nrog kuv nyob li ib ob hmo tom teb nws mam rov qab los tsev. Ces tag kis sawv ntxov ces nws yeej noog tau kev zoo zoo lawm ces nws sawv ntxov tsees tuaj mus. Sawv ntxov ntxov tuaj mus yeej tsis tau noj tshais li, pom kev dawb lias ces nws yeej tuaj lawm. Tuaj ces ncaj qha tuaj tom peb daim teb. Kuv thiab kuv tus nus wb qhuav sawv los pub qaib pub npua zom zaws xwb. Thaum kuv los pub qaib pub npua ntawd ces cia li hnov ib lub suab dhia dhia pem roob tuaj, zoo nkaus muaj neeg tuaj dhia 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 tuaj ces cia li tshwm plaws ntawd. Ces thaum kuv saib kiag no ces ho yog kuv tus hluas nraug mas haj yam ua rau kuv zoo siab. Thaum kuv raug kuv niam ntxawm ntaus ntaus ntawd yus yeej tu tu siab tias tuaj tom teb no ces tsis los tsev, los tsev thaum twg ces raug cem raug ntaus ces tsis xav los lawm. Tiam sis thaum kuv pom kiag kuv tus hluas nraug tuaj lawm mas haj yam ua rau kuv zoo siab, ua kuv txoj kev chim ntawd cia li ploj tag li lawm. Ua rau kuv cia nco nco kuv tus hluas nraug ntawd nws tuaj ces nws kuj tuaj nrog kuv pub qaib pub npua tag ces kuv mam npaj tshais rau nws thiab kuv wb noj, rau kuv tus nus peb noj, peb noj tshais tag. Ces hnub ntawd kuv thiab kuv tus nus wb ho yuav mus txiav taws no, ces nws thiaj nrog wb mus txiav taws. Peb mus txiav taws ib hnub ntawd ces peb mam rov qab los tsev. Ces hmo no nws ho kuj nrog kuv thiab kuv tus nus wb pw tom teb. Nws kuj tsis los tsev lawm, nws kuj nrog kuv tus nus wb pw tom teb lawm. Ces kuv tus txiv no, ces hmo no nws txawm khwv tau lub siab phem, tau muab kuv mos lauj, ces ua plees ua yi rau hmo no lawm na. Qhov no mas yeej tsis xav piav kiag li na, hais kuv tus piav los yeej tsis xav piav, nws muab tuaj los nws piav mas nws yeej piav tuaj, tab sis mas kuv tus piav no ces kuv tsis piav, nej yeej paub zoo tias qhov no yog cas lawm yom. Ces wb tseem muaj kev nkauj kev nraug nyob rau ntawm hmo no lawm, mas haj yam ua rau yus nco nws tshaj qhov qub lawm na lawm na. Mas ua rau kuv mas lub siab ywj fab ywj fwj xwb. Yog thaum twg mas yog nws los tsev lawm, los tsev ntev lawm tsis pom nws tuaj mas yus mas haj yam nco. Tiam sis thaum tshiab tshiab no ces nws kuj ua kom yus ntseeg nws siab, kom yus txhob paub tias nws yeej muaj hluas nkauj zoo tom zos, es nws tsuas lam tuaj tham yus ua dog ua dig thiab ua si xwb, ntxias deev ua si ua ke lom zem xwb no. Nws kuj tuaj nrog kuv nyob ntawd tau peb hnub, nrog kuv ua hauj lwm tau peb hnub ntawd, ces nws kuj rov qab tau los mus tsev. Los tau yuav luag ib nyuag tog hli, ces nws mam kuj rov qab tuaj. Thaum kuv pom nws tuaj kiag mas kuv haj yam zoo siab lawm. Thawj thawj tug hluas nraug thiab thawj thawj zaug es yus tham hluas nraug ntawd, es yus swb zog yus lub cev rau nws lawm, haj yam ua rau yus mob siab thiab yus nco nws tshaj qhov qub. Ib hnub tsis tau noj peb diav mov, tsis tau peb diav dej los yeej tsis tuag yog yus tau pom nws lawm. Ho thaum tsis tau pom nws ces noj npaum cas los yeej nkaus tsis tsau. Nws kuj rov qab tuaj nrog kuv nyob tau li peb plaub hnub ntawd ua liaj ua teb. Lub sij hawm no ces peb twb yuav rov qab npaj mus luaj teb lawm. Ces thaum no kuv thiab nws wb tsis txawj ua nkauj ua nraug, ces kuv lub cev cia xeeb nws ib tug me nyuam. Ces kuv qaug qaug qav tas zog lauj, nyob tom teb los qaug qaug qav tas zog. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces nkawd tuaj taw tes kiag tias luaj teb li no li no na. No ces niam ntxawm ces thaum twg yog peb yuav pib ua teb ces niam ntxawm pib mob. Cuaj teb yim ntau ces yim mob heev xwb. Ces niam ntxawm ob tug ntxhais nrog txiv ntxawm tuaj ces peb yeej luaj thawm niaj thawm xyoo xwb. Thaum txiv ntxawm tuaj ces peb noj su, ces kuv tseem nrog lawv noj tsis tau, kuv qaug qaug qav ntuav ntuav ces txiv ntxawm hais tias yog ua cas no ces kuv hais tias kuv kuj tsis paub thiab tab sis xav xeev siab. Ces txiv ntxawm tias tej zaum ntshe noj mov kem es kom haus dej lawv xwb no ces txiv ntxawm kuj tsis tau hais li cas thiab tab sis mas niam ntxawm ob tug ntxhais ntawd nkawd yeej khaws cia tib yim hauv siab tias, ces nkawd los txog tsev nkawd mam tham qhia nkawd niam seb li cas. Thaum nkawd los txog tsev nkawd tau tham qhia rau nkawd niam hais tias hnub no tuaj mus nram teb li no li no, los mus li no, kuv ntuav ntuav li no, qaug no li no no ces nkawd niam txawm tias yog li ko ces tus maum dev nrad muaj me nyuam lawm. Muaj me nyuam lawm ntshe muaj plab tsaub lawm ntag. Thaum no ces niam ntxawm cem txiv ntxawm heev lauj, hais tias txiv ntxawm niag ntxhais ntsuag nrad mus lob tau tsheej plab tsaub los zaum no tsis muaj neeg thaj tsob seb yuav ua li cas. Kom txiv ntxawm cia li mus cab coj los hais seb yog leej twg, yog leej twg tus los yog leej twg li, es cia mus hais ntsej muag ntawd tuaj thaj tsob mus. Ces yuav ua rau niam ntxawm tshuav plhu tas npaum, twb coj mus zov qaib zov npua puag nram teb xwb los cas tseem muaj tej plab tsaub. Thaum no txiv ntxawm tuaj txog txiv ntxawm kuj cem cem kuv, kuv los kuj tsis pom qab yuav tu siab li cas thiab vim tias yus kuj muaj li ntawd los lawm ces yus tsis pom qab yuav tu siab li cas. Ces kuv thiab kuv tus nus wb thiaj tau los pem tsev. Thaum los txog pem tsev ces niam ntxawm cem cem lauj, ntaus ntaus kuv tas zog thiab. Kuv ces quaj quaj thiab ncia ncia tas zog yeej hais tsis tau ib lo lus li. Muab piav los mas yeej tu lub siab kawg. Yog tias peb cov ntxhais Hmoob tias yog muaj ib plab tsaub li ntawd, yog niam txiv ntaus ntaus ntawd mas yeej yog tu siab tshaj plaws li. Ces thiaj mam sib nug sib nug, muab kuv nug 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 ces kuv mam li qhia tias yog tus no li no, nws niam nws txiv nyob no, lub npe hu no no ces lawv mam xa xov mus rau ntawm nws tus phauj yawg laus nrad. Nws tus phauj yawg laus ntawd mam ho xa xov qhov ntawd no mus rau tom nws niam nws txiv. Ces thaum no nws ho kuj tham nws tus hluas nkauj tod ces nws tham nws tus nkauj zoo zoo tod ces nws tsis tshua tuaj cuag kuv tom no lawm. Tsuas yog tias ib hlis no tuaj ib ob nyuag lwm ntawd xwb, uas kuv kuj tsis paub li thiab. Ces thaum xov mus txog nws niam nws txiv lawm lauj, ces nws niam nws txiv thiaj tau muab nws cem cem tas zog tias cas yuav mus txiv txim txiaj ua luaj, yuav ua dog ua dig, tham lawv tej ntxhais ua dog ua dig, muaj tej nyuag plab tsaub ntawd txaj muag tag npaum li. Thaum hnov li no lawm mas yus mas haj yam txaj muag, niam hlob niam ntxawm niam pog txiv yawg los lawv mas haj yam cem hais tias niag ntsuag plab hlob tsi cas mus nyob nram teb los yuav liam ua luaj, tseem muaj tej niag plab tsaub. Thaum tus me nyuam los so no leej twg los thaj tsob. Hais no rau yus mas yus haj yam txaj muag thiab haj yam quaj haj yam tu siab, tsis pom qab yuav hais li cas li, vim hais tias yus yeej txhaum tag nrho li lawm. Thaum li ntawd ces lawv niam lawv txiv ntawm kuv tus txiv ntawd lawv thiaj sawv daws tuaj npaj nyiaj npaj txiaj tuaj yuav tuaj kho kuv xwb no, lawv yeej tsis tau loog tias yuav tuaj yuav kuv, lawv tau loog tuaj kho xwb. Vim tias tus tub los tus tub yeej tias tus tub tsis kam yuav, yog ib tug ntxhais ntsuag txom nyem xwb. Es lawv kuj yog ib tsev neeg muaj xwm teb xwm chaw thiab yuav tuaj yuav tej tug ntxhais ntawd yeej tsis tsim nyog. Nws yeej muaj nws hluas nkauj zoo zoo tod lawm, nws yuav yuav nws hluas nkauj xwb. Hais li ntawd, yog tias thaum kuv hnov kiag cov lus no lawm ces ua kuv lub zog ntaug nphawm yeej tsis muaj lub zog kiag. Qhov tuag ces yog qhov ntau tshaj plaws lawm xwb. Ces lawv tuaj ces nws tus phauj yawg los kuj nrog nws niam nws txiv lawv tuaj nrog kuv txiv ntxawm thiab cov kwv tij cov dab laug lawv sib tham. Ces tog tod lawv yeej tsis kam yuav li, lawv tias lawv kho xwb, li cas los kho, yog kho ces kam, yog tias yuav ces tsis kam no. Ces lawv taug tom no hais tias, es cas thaum nej tuaj ua ho yog hais tsis hais ko mas, tam sim no ces ciaj los nej neeg tuag los nej dab, ib dag ob dag los nej neeg lawm xwb, tuag los nej dab lawm xwb, yog yuav tsis yuav los kav chawj tsis paub ntawm nej. Thaum lawv hais li no mas saib zoo nkaus yus tsis muaj nqis, zoo nkaus tej nyuag aub los tej nyuag tsiaj tej mas tseem muaj nqis tshaj yus lawm. Ces hais mus hais los yeej tsis los li cas li. Lawv tawv yeej tsis kam yuav, hais tias yuav yus mus ua poj niam. Lawv tus tub los thaum no hloov lus kiag hais tias tawv li tawv yeej tsis yuav lawm. Lawv tus tub yeej muaj hluas nkauj zoo zoo, nws yuav yuav nws hluas nkauj xwb. Thaum hnov kiag nws cov lus li no lawm ua yus lub zog ntaug nphaws mas kua muag ntws si, lub tas lub txuas xwb, kua muag mas poob tawv to. Quaj li quaj, yus plab niag me nyuam twb muaj peb lub niag hlis lawm thiab, yuav ua li cas li. Muab yuam yuam ces lawv kuj ua tsis tau li cas, tog ntawm kuv tus txiv lawv ua tsis tau li cas ces cas pes yuav. Kuv tus txiv cia li ua ib siab tau yuav kuv lawm, tab sis mas lam hais tias yuav xwb, nws yeej tseem tham tham nws tus me hluas nkauj ntawd li na. Vim tias yus twb tsis yog tus nws hlub tiag, nws tsuas tuaj tham ua si ces muaj nws plab niag tsaub. Lawv yeej tias xyov plab tsaub ntawd puas yog lawv plab, yuav tau lawv tsis hlub los nyob ntawm kuv, kuv xav nyob los nyob, tsis nyob los nyob kuv no ces kuv kuj ua ib siab mus yuav lawv lawm na. Tau cia kuv tus me nus, kuv tus me nus kab ua lub neej txom txom nyem, niaj hnub zov qaib zov npua, nyob ib leeg tom teb xwb tsis muaj tus ua nws luag. Kuv kuj xav lawm hais tias yuav muab tham kom tag no los zoo nkaus ntev thiab, tshuav tshuav ntau qhov nws mus ua lub neej tod lawv tsis hlub tu tu siab tas zog na. Ces peb muab tham los xaus li no rau ntawm ntu ib, es peb ho mam rov qab xyeej lub sij hawm peb mam los tham txuas ntxiv ntawm ntu ob mus ntxiv na. Haj yam tu siab tshaj qhov qub qhov no mas tsuas yog niam ntxawm thiab txiv ntxawm tsis hlub xwb, tsuas tshuav qhov los mus rau tom tus txiv tsis hlub, tus nyab nus los tsis hlub tib si mas haj yam tu siab tshaj plaws, yog ib zaj dab neeg uas piav tau kua muag ntws si xwb na. Ces qhov twg kuv piav tau tsis ntxaws tsis txhua no ces nej ho sau ntawv rau hauv qab qhia rau kuv thiab kom kuv ho muab piav dua tshiab rau peb sawv daws tau mloog du lug na. Thov ua tsaug ntau.